Asaru-agi d asaru i nexdem s wul-nneɣ, axaṭer d asaru amezwaru i xedmeɣ, le scénario amezwaru i xedmeɣ, bien que acḥal ayagi sɛiɣ un peu l'expérience di les événements de cinéma, mais nniɣ ad xedmeɣ axaṭer j'ai eu l'honneur de travailler avec argaz-agi, yewwḍen leɛfu Rebbi, en 2004. Mačči d menwala, d argaz yesɛan lqima, yesɛan lḥerma, yessen irgazen lḥerma i yennuɣen ɣef Lezzayer, ɣef tegrawla n Lezzayer, i yennuɣen ɣef tutlayt d yidles amaziɣ, wagi d Yidir Ayt Ɛemran. Quelque part, j'étais interpellé pour le faire, acuɣer? Parce que aṭas les archives-ines, aṭas n wayen i d-yeǧǧa ur t-ssinen ara lɣaci. Yella ɣur-i di lbiru, nniɣ-as acu ara s-yexdem bnadem, il faut partager ces documents, ces archives avec un large public. Moi, je pense le bel hommage i nezmer ad s-nexdem, c'est de porter à l'écran l'œuvre et l'itinéraire d'Idir Ayt Ɛemran. Donc, porter à l'écran, c'est un défi. Teẓram akken chaque année, Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa, le HCA, lui consacre un hommage di Tiaret. Ça fait tura depuis 2005. 2013, ça fait tura 9 snin. 9 snin mi yewweḍ leɛfu Rebbi. Tajmilt aseggas-agi tecbeḥ, acuɣer? Parce que c'est avec un film. C'est aussi, bɣiɣ-t un hommage quatre en un, bɣiɣ-t avec asaru, bɣiɣ-t s wedlis, un livre. C'est pour la première fois aussi, inaciden n umennuɣ-ines, Kker a mmi-s umaziɣ, nexdem-as tasuqilt ar trumit, ar taɛrabt, mais aussi en braille, c'est une première, s le braille pour les non-voyants. Anda aussi la fiche technique, le synopsis du film-agi, il est en braille pour les non-voyants, xas akka iderɣalen ur ttwalin ara cinéma, umeɛna la littérature qui gravite autour de, ad sen-nefk ciṭuḥ, un support bac ad ɣren ciṭuḥ, ad fehmen tiɣawsiwin-agi n cinéma amek tteddunt. Daɣen, c'est avec un support sonore, donc un CD, les chants patriotiques-agi d'Idir Ayt Ɛemran, wakken lɣaci ad ten-issinen, hein. Acuɣer tajmilt tesɛa lmeɛna ɣur-neɣ? Axaṭer nenna-d amennuɣ-ines, amennuɣ ɣef Lezzayer, ɣef tutlayt d yidles amaziɣ, d amennuɣ-nneɣ n yal ass, d wagi d leqdic-nneɣ yal ass. Ilaq tiɣri i wigi yellan d imḍebbren, ama di lakul, ama deg uɣerbaz, ama di l'éducation nationale, wakken a wi yufan di le manuel scolaire, ad naf tamedyazt-agi, ad naf tamedyazt-agi, ad naf amennuɣ-agi n yergazen am wigi iɛeddan deg wahil unṣib n lakul n Lezzayer. Ha-t-an yeɛni, mais moi je pense, asaru am wagi, xas akken ur sɛiɣ ara taxriḍt, ur sɛiɣ ara ttawilat, mais xedmeɣ-t s tcemlit, s wid yellan yid-i, ɛawnen-iyi, c'est à titre individuel, mais lḥemdullah ssawḍeɣ ɣer lebɣi-inu. Axaṭer ma tesɛuḍ la caution de la famille, ma tesɛuḍ l'accès aux archives. Donc les archives i sɛiɣ, ma wwiɣ-ten-id, c'est auprès des témoins, les amis proches qui sont dans le film, d irgazen d tlawin n lḥerma, d Saɛid Ciban, d Sadeq Ḥaǧres, d des historiens yettwassnen, mucaɛen, d Muḥemmed Ḥerbi, d Malḥa Ben Brahim, d wid ixedmen yid-s, d tawacult, iɛeggalen n twacult-is, d wigi akk i yellan deg usaru-agi. Donc, d wagi i s-yefkan un peu de crédibilité kter balak i usaru-agi. Ncallah ad yili, yeɛni, iswi-nneɣ newweḍ-it, ad nili à la hauteur de, voilà, de l'envergure de l'homme, akken bɣiɣ ad t-xedmeɣ. Ha-t-aya.